mostrarles que vamos de camino hacia un lugar de pesca. Aquí vamos en camino, miren. Muy bonito el paisaje, la verdad. Miren, este es un lugar donde crían pollos. Es un criadero de pollos. Es como una tipo granja. Es bien grande. Todo eso que ven ahí es la granja. Ya van a ver. Miren todito eso, hasta eso que ven ahí. Es lo mismo de la granja, es bien grandísimo eso. Grande que es eso, miren. Ahí tienen un montón de gallinas, pollos de todos tamaños. Hasta ahí termina todo eso. Pero bien bonito. Aquí vamos llegando ya a lo que es el lugar donde vamos a ir a pescar. Es una hacienda donde está una como tipo laguna grande. Y ahí vamos a anzuelar o a pescar. Es bien bonito, la verdad. Y como ha llovido bastante, está bien lleno de agua. Miren, hasta palos han botado la lluvia. Miren qué bonito se ve. Allá, como pueden ver, está lo que es la hacienda. Es una hacienda abandonada. Ahí no vive nadie, miren. Pero es bien bonito, ¿eh? Aquí vamos con mi familia a disfrutar un momento, miren. Miren, ahí está la hacienda, ¿ve? Más de cerquita para que vean bien, ¿ve? Esa es una parte de lo que es la hacienda, de la parte de atrás. Y aquí ya estamos en donde vamos a pescar. Aquí estamos todos reunidos, mi mamá, mi papá, los amigos de mi papá, mis hermanas. Miren qué bonito sabe, ya vamos a anzuelar porque qué bonito se mira, miren. Hasta ganas de bañarse dan también. Al rato nos bañamos. Aquí estamos todos alistándonos. Y aquí estoy yo, miren mi primera pesca. A la primerita saqué uno, ¿ve? Ahí está el guapotillo, ¿ve? Miren. Aquí ya tenía más, ¿ve? Y aquí todo lo que había pescado durante toda la mañana. Solo yo, miren. Toditos los que pesqué. Solo el guapotillo, miren. Y aquí yo feliz, miren, con mi primer pesca del día, ¿ve? Miren qué bueno. Ya no los morimos de hambre, gente, miren. No los morimos tan fácil. Miren, acá están toditos los pescaditos.